Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi long Karbi arit Mandu puthot chomang atum mekai thujo Nijang Karbi Anglong Jirikindeng police station ke parlo khirmi mate mirjeng langso rongasar Predip timong arong mekar gender phangcho arit Mandu chomang atum Kedam tang chitini phayeng koirai si ningvelipai puthot mekai thujo Lapuson thot si Kedam tang pai cheklo ni phayeng thongkep raisi aningwi SDB khorsing miliga Mandu meke kaipen non an chiklo jonanta avilang bon sitami non puthot apong lason nangke klem berabangke hupia podma puta hada ke doarat atum mang huprong sidolo mate hada ke do red ke klem atum to Meghalaya arlosi klema redlo mate komat nitum si odlang no chotma lasi ahok perakang Saikhi longji Apran pura rong asora hinpen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram ronghang lapen Karbi Anglong Autonomous Council alongke thekiding MLA pen chenglok atumaphan sitami kachuning ripon lapen Mandu mechodet pen ajok hormu hortar kana hok sitami ongdung dolo pusi halapu rong asora hinpen nangche thandon News Desk Report Public TV Karbi Anglong Nelitum dak nelitum nelikorte ya Mandu lo dak yandar pangcu alang li Mandu se patwe aju apor bang nelitum da chini ne te tuwe aju se ki kai lo ate patoda wada nelikorte ya bang chilong nanga chilang lapen thu bu todak Mandu si Bidyasing ko amase lai haya nanga chipi haya se todak pene baye ner kebapor alang li bang dak mandulong nang chilelo ana mandulong na chile butor ke mandu bang ya derlo mechu derlo la sini tum phan phon nang kol se ni tum ta patodaw dap nang le dun lo ane tum nang le dun ta awe derlo a hormu horta ta mechu erlo ne la bang som endu komat si kai manang tum chini ma ne tum ka honde ke ne tum ke chomang tum phan sini tum ke tin lo te la bang so mendu meke chupana jok kopi ne hormu collection la son do ma kalukson ke dohoi lo pene sangli ni kor pho bekta alang li bang non kelong yaroi tadak si sakok le yi pusi sang tu patumi chewan der lo amasi solar ta plang thom pen battery an pen phule phukok choi peri pen kumbol ta pak thom lahai nupak pene hormu anta nuksan thai lo bayar lo yeme se thai lo pen kedam tang kotona mate hodak long adim meke kai adim pen non dak patwe meke kai adim an kon ka hilo dolo dak pen ke pene 200 meter han se du chot ko yi bok het lo gede ti bok het lo ang tenang tum non la bang so puthak ang tum kopi ne puje dolang ma tenang tum council kachari kita kedinga tum panang tum kopi ne puje mate kachuning rije la so la puthak do ma council kachari tum phan ne tum chuning riya bang ke ne tum amarta luksan ta do lo ong hoi lo la pen thu ne tum phan pu ne tum khermi hawar phan ta ne lang dun asonte pu sine tum bang ke chuning ri lo